pemirsa setia 69 Channel, jumpa lagi dengan saya Nurma Cintaka, tentunya masih di seputar tips kesehatan. Pemirsa, kali ini saya akan berbagi tips cara mengobati batuk menggunakan daun ciplukan. Pemirsa, ternyata daun ciplukan ini sangat ampuh sekali untuk meredakan batuk yang sedang Anda derita. Nah, bagaimana sih caranya mengobati batuk menggunakan daun ciplukan? Ternyata sangat sederhana sekali pemirsa. Kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu ya, yaitu daun ciplukan secukupnya dan 2 gelas air. Setelah itu kita cuci terlebih dahulu daun ciplukannya dan kita rebus daun ciplukan tadi ke dalam 2 gelas air sampai mendidih. Kita didihkan sampai tersisa 50% saja pemirsa. Kita diamkan sampai dingin dan kita konsumsi air rebusan daun ciplukan tadi untuk meredakan batuk yang sedang Anda derita. Demikian tadi pemirsa cara mengatasi batuk menggunakan daun ciplukan. Ikuti tips dari saya di episode berikutnya, tetap di 69 Channel. Sampai jumpa.